報道されてないけど、ちゃんと日本人はどんどん空き家作ってますよね。それを外国の大きな資本、社名言いませんけど、まとめて買ってるんですよ、丸くね。何がこれが起こると思います？日本人は減るんでしょ。いや、余るはずなのに、そんなのわざわざ外国資本が買いますか？日本人が買わないものを買うということは、将来貸せるか売れるっていう見込みが立ってるからでしょ。誰に売るんですか？誰に貸すんですか？外国人ですね。もう日本は落ちるとこまで落ちて、で国民が諦めたタイミングを待って一気に外国人を入れる準備をしてるんですよ。実際北海道を見てください。学校法人が外国人に買われてますよ。そこにたくさんの、ね、外国人が入ってきて、そしてそこになぜか日本の税金が投入されている。そして彼らは日本で公務員の試験を受けようとしますよ。え、なれるんですか？なれるんですね。今すでに10の都道府県で外国人の、もう日本人の国籍要件がなくなっている。今度群馬県もなんかね、買えるとか言って今知事が疲れてますけど、もうすでになれるところあるんですよね。そしてもう地域であれば外国の方にも選挙権を認めようというのもありますよね。こういうこと言うと参政党は排外主義だと、外国人を差別していると言います。そんなつもりはさらさらありません。僕はもうこれまで世界80カ国以上回って海外にいろんな友達もいます。で英語もそれなりに喋れます。世界に行くの大好きだし、いろんな国の人と触れたり、文化交流したり、ね、いろんな国の食べ物を食べたり、ね、言語の勉強するの大好きです、ね、全然そういうものは嫌いな人間ではありません。だが問題はですね、日本人が減って経済が停滞して人口がねどんどんいなくなるところに一気にドバッと外国人を入れたら将来どうなるかですよ。そこで本当に民族同士の対立が起きますよ。でそんなことならないっていう人はヨーロッパを見てくださいって、皆さん覚えてるでしょ。イギリスが EU 離脱したの、ブレグジット、一番の原因は何ですか？移民でしょ。外国人が一気に入ってきて、その数が一気に増えて、イギリスだって歴史のある国だから、そういったものがどんどん壊れていく、そういったことに対して国民がノーって言ったんじゃないんですか？イギリスだけじゃないでしょ。フランスにしたってドイツにしたって問題起きてますよ。そういったものを我々は学んでですね、外国人の方来ていただくのもいいね、高度人材とか必要だと思う。日本人もねちょっとサボってる人多いから、外国人に刺激してもらうのはいいでしょう、少しぐらいなら。けど一気に受け入れたら、我々が何千年にわたって、いや少なくとも何百年にわたって守ってきた地域文化とか一気に壊れていきますよ。それどころか我々の慣習とか、ね、宗教的な行いとかそういったものをやると、それはヘイトだって言われるようになるんですよ。だってアメリカは実際に、ね、キリスト教の国なのにメリークリスマスって言えなくなっちゃってるでしょ。メリークリスマスって言ったら差別になる。じゃあなんて言ってるか、ハッピーホリデーですよ、ね、そうやってどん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 文化が変わってきてる、ね、まあでもね、アメリカも500年遡ったらあそこに国はないんですよね。アメリカっていう国は、オーストラリアだってそうでしょ。外国人が入ってって国取っちゃったわけじゃないですか、ね、これは別に差別でも何でもない、歴史の事実ですよ。でしょ。世界にはそうやって移民がたくさんやってきて、国の、ね、文化、それから民族自体が変わってしまったところもあるわけです。日本がそうなっても本当にいいんですかっていうことです。私は嫌なんです、ね、我々すごく恵まれた国に皆さん生まれ育ったんですよ。ちょっと中高生でもちょっと勉強すれば1000年前の書物が読めます。これすごいことなんです。古文ってやつですね。外国でそんな国ないですよ。1000年も遡ったらもう言葉も文化も風習も違うからです。それが我が国は島国であったこともあって、極東の端っこにあるということもあってですね、ずっと続いてるんですよ。遡れば縄文時代まで行けば1万数千年ずっと続いてるんです。決して単一民族ではないですよ。たくさんの移民を受け入れてきた国だから、日本人の DNA の中には世界中の民族の DNA が入ってます。それだけ日本は移民を受け入れてきたから、だから決して排外主義の国ではないね。でも緩やかに受け入れてきて、そしていろんな文化風習を取り入れながら日本文化、日本
民族性を作ってきたわけですよ、ね、それは何千年かけてです、ね、それをこのたった数十年で、ね、一気に違うものに変えていいんですかっていうことです。 So this is the one place in the village where you can get cell service, so everybody comes up here to check their emailand talk on the phone and do whatever communications they need to do. And I tell you, after that hike coming up here, you got to really want to talk to people to come up here and do that hike. It's pretty bad. So I've done three trips now in regards to what's happening at our border. Last year in Arizona, I got to see some success down there. Went to the Rio Grande Valley in early April andyou know, clearly just an invasion happening in our country. And after Rio Grande, I wanted to see where this is coming from. And it's clear much of it is coming right through the Darien Gap and then all the way up, all the way up Central America through Mexico. It's obvious what's happening. But the misery that's been unleashed as a result of the actions on January 20th, when our borders were opened by President Biden, it is incredible to see, and it's awful to see.People with just human misery coming through the Darien Gap, which we're standing in right now. Perfect. What would your message to the American people be? What would you want them to understand about what you've seen here today? Well, the reason I went both to the Rio Grande and now down to Panama is I wanted to see it for myself, to see if it was as bad as what was being represented. When I went to the Rio Grande, it was clearly worse.I mean, you see the human misery, you see people dying on this proverbial trail of tears, and it's happening down here also in the Darien Gap. This is an incredibly arduous journey that people are going through the jungle in order to get here. And I mean, we see it right here, people's feet torn up. We just saw a woman being carted around in a wheelbarrow. It is awful what is going on, and there's no reason for it. It can be stopped if the Biden administration would just say, okay, we're going to reverse what we did back on January 20th. We're going to secure the border once again, because that's what's unleashed this. And it's overwhelmed this community of Bajo Chiquito that we're in right now. They have a population of almost 500 people. They've had over 1,000 migrants at a time that have been going through here.And it's completely disrupted this community, and there's no reason for it. It happened because of what happened on January 20th when this invasion was unleashed on America, and it's having an effect all the way down the pipeline into Central America here. Wow, incredible. We just distributed bags to those little kids.And they were very happy. Yeah. And we also heard stories about what is happening here to this village. And their life has been changed since those migrants started to come this village. Zabi.ザビエルはこのように宣伝してキリスト教を布教していました。洗礼を受ければ天国に行ける。So tell me what the needs are here that you've seen today. Tell me about what you've seen. The needs areyou can't say it in one sentence. It's unbelievable, actually. I'm in shockI live in Panama, and I had no idea, like most people in Panama, that this was even going on. Everyone's coming out injured out of the jungle. Everyone, like everyone, is limping. Their feet are an absolute bloody mess. They have no money. They have no food. They have no hope. I've never seen so many blank and desperate stares. I mean...You just look into their eyes and it's just hopeless. And they're only just beginning their journey north, really. I mean, this is just the first step. And it's incredible to think that what well within them is this energy going to come from to propel them all the way to the border of the United States.
The needs are unbelievable. In talking to these people, have they told you that they, whether or not they would do it again or anything like that? I haven't spoken to enough yet to see, but what the Guardia here are telling me is that half say they would never have done it if they had known. And so many are dying. I just was the guy here, one of the police officers was showing me the dead bodies on the phone, on his phone, and it's unreal. Like, yeah, unreal. All right, good.